cách bị phía xa là bao dương là không thể nói cái dương nâng lực do bật thiên là bọt nơi chế ông bì áo cắt này cao bình dục rồi viên bật tế Campuchia nâng bật tế Việt Nam hay Việt Minh kỳ tử dụ đại châu rùm bọ sài từ lực bật thiên là bọt rồi bao dương nè rẻ trái này miền bì rút cư tì mũi lực bật thiên rẻ tì xàm ràng xí và xong trực tiếp xuống lực bật thiên và trực tiếp xuống bà thì việc mình tìm pi cứ lục trẻ lục bạch thiên cứ lục xem mùa sổ hùa bà cho bà xong chụp đẹp xua để bỏ bà là chị mẹ xua lục thiên bà lê chia kể từ vô na đại lục bạch thiên còn đôi chia lục trẻ lục bạch thiên là châu ruộm bọ sài từ lơ bạch thiên là bọt nơi nông địa đấy mình ta bây giờ đây về từ ca sập đây sụp đổ chia bà hỏi chia từ bốn nhóm xong bắt đầu chia sụp đổ từ chun để bỏ lục bạch thiên ở pi à chỉ tụ tới rất tha bị ba lỡ được có bật tế mũi đại chạy vô cả vị này vô vì bỏ tế bản chán cứ phía chán cứ kê cắt sống qua tế lỡ rồi bỏ rư có rất tha bị ba nụ vì sọp chế bắp rư có rất tha bị ba nụ vì miền cả ảnh vọt tờ tạm cô ca stong đa lạc thị và chia tập tay nông cầm rạch nà chẳng phim xong bắt đầu tới nợ bóng thật ta របប ដឹក នាំ ដែល ក្រុម គ្រួ សារ តកូល ហ៊ុន ដឹក នាំ បន្ទាប់ ពី រំលាយ គណៈ បក្ស សង្គ្រោះ ជាតិ នៅ ឆ្នាំ 2017 រហូត មក ដល់ ពេល បោះ ឆ្នោត ថ្មី ថ្មី នេះ តើ របប នឹង វា ជា របប មួយ ស្រប ច្បាប់ ដែល ធ្វើ ឲ្យ សហគមន៍ អន្តរ ជាតិ មាន ជំនឿ ចិត្ត នឹង ដាក់ ទុន វិនិយោគ នៅ កម្ពុជា ដែរ ឬ ក៏ យ៉ាង ណា បាន ជឿ ទេ បង លោកធម្មខ្ញុំព្រះករុណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធរានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមគោរពបងប្អូនជនរួមជាតិនៅក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសសូមគោរពលោកប្រធានយើងដឹងហើយនៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យគឺគ្រឹះដ៏រឹងមាំនៃសង្គមប្រជាធិបតេយ្យគឺការបោះឆ្នោតឲ្យសេរីត្រឹមត្រូវនៅយុត្តិធម៌ដែលចេញហើយគ្រឹះនេះគឺជាគ្រឹះឈរលើសេរីភាពនៃពលរដ្ឋសេរីភាពនៅក្នុងការបញ្ចេញមតិសេរីភាពនៅក្នុងការជ្រើសរើសអ្នកដឹកនាំតាមរយៈការបោះឆ្នោតនឹងឯងដូច្នេះនៅក្នុងបរិបទនេះយើងដឹងហើយយើងតាំងពី2013រហូតដល់17 18ឥឡូវ2023ទៅទៀតទោះបីកាល2013យើងនៅគណៈបកសង្គ្រោះជាតិយើងបានចូលរួមយ៉ាងសកម្មក៏ដោយក៏កង្វល់នៃអន្តរជាតិជាពិសេសអង្គការសហប្រជាជាតិសមាជិកនៃសហគមន៍អន្តរជាតិកង្វល់របស់គេទៅលើប្រទេសកម្ពុជាគឺការបោះឆ្នោតមួយដែលមិនសេរីមិនត្រឹមត្រូវនិងមិនយុត្តិធម៌ដូច្នេះនៅក្នុងបរិបទនឹងឯងដែលជាយើងនិយាយអំពីការបោះឆ្នោតថ្មីថ្មីនេះ2023យើងដឹងថា2023មុននឹងទៀតបានរំលាយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិមិនអត់ហើយលោហោទៅដល់មិនអោយគណៈបក្សភ្លើងទៀនចូលរួមប្រជែងនៅក្នុងការបោះឆ្នោតនេះយើងបង្ហាញឲ្យឃើញថាអន្តរជាតិអង្គការសហប្រជាជាតិអន្តរជាតិទាំងអស់គេបាននិយាយហើយថាមិនមែនជាការបោះឆ្នោតមួយដោយសេរីត្រឹមត្រូវនឹងយុត្តិធម៌ទេគេបានចែងជាកង្វល់របស់គេតាមការលិខិតទាំងឡាយហើយគេបានបញ្ជូនភ្នាក់ងាររបស់គេទៅដល់រដ្ឋាភិបាលទៅដល់ប្រទេសកម្ពុជាយើងកង្វល់គេឲ្យថាឲ្យបោះឆ្នោតឲ្យសេរីត្រឹមត្រូវយុត្តិធម៌យើងឃើញថាថ្មីៗនេះមានប្រទេសមួយចំនួនបានសរសេរលិខិតសរសើរលោកហ៊ុនម៉ាណែតហើយខ្ញុំសូមនិយាយថាយើងត្រូវលើកមើលឲ្យច្បាស់នៅក្នុងលិខិតដូចជាលិខិតពីប្រទេសអឺអឺអឺសហគមន៍អឺរ៉ុបពីប្រទេសអឺអូស្ត្រាលីទូបីប្រទេសជប៉ុនក៏ដោយក៏គេអត់បានលើកនិយាយនៅក្នុងការដែលលោកហ៊ុនម៉ាណែតបានទទួលតំណែងតាមការបោះឆ្នោតដោយសេរីត្រឹមត្រូវនឹងយុត្តិធម៌ទេគេនិយាយដែលពាក្យហៅថា nominate និង appointed nominate មានន័យថាគឺគេបានបំពេញហើយបានជ្រើសរើសដាក់ឲ្យអ្នកនឹងធ្វើការងារនឹងឲ្យបានតំណែងនឹងហើយគេនិយាយពាក្យមួយទៀត appointed តែងតាំងដូច្នេះមិនមែនជាបរិបទមួយដែលជាបរិបទឲ្យមានអំណោយផលទៅដល់សង្គមប្រជាធិបតេយ្យទេអញ្ចឹងវានឹងមានការប៉ះពាល់ទៅដល់ការវិនិយោគដែលថ្ងៃនេះយើងនិយាយអំពីបរិបទហ្នឹងគឺវិនិយោគនៅក្នុងការវិនិយោគអ្នកដែលមកវិនិយោគ
cứ kê trời cá sống cúng nâng Bà ơn bà hãy cho mình bà nhà Internet bà. Lúc thiên môn nâng chạy chạy đó là bì cả đã tuần video của viên Campuchia nâng Việt Nam nhóm xông lược chì bài cho bọn là phiếp nơi nông bà tích Campuchia chìm đẹp chùn lục thiên môn mà màn tích chìm chưa thân lục thiên có bàn chìm đẹp tay bàn trong lịch là vinh chùn từ bây giờ mất đại cục tam tàn cáp sai và to bò dưỡng ประมาณชั่วโมงจังกรอยนี่สถานภาพเศรษฐกิจปีพุ่มโลกเมียนการแปรปรวนปัจจัยสำหรับในขนมประเทศกัมพูชีโดยรูปเทียนบานชีเดียพายกะอ่างบอรัฐาพิบาลมาเลิกจะปีเลิกอัมปีกับนาอันเศรษฐกิจปีมาชั่วโมงเติมมาชั่วโมงคือการคลางลางคลางลางหายไปทำไมทำไมนี่ไปทำไมทำไมนี่ไปเชื่อประวัติชราอัดเมียนการยืดเทือเน็ตได้เมียนการยืดเทือติดตัวจะรอจุ่มโนลอดบ้านหายเชียงนี่เตียดไปเชื่อประวัติได้ជាអតិថិជននៃបរិយាជាច្រើននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបើតាមព័ត៌មានជាភាសាខ្មែរដែលគ្រប់គ្រងដោយរដ្ឋាភិបាលហ្នឹងគឺបាននិយាយថាប្រជាពលរដ្ឋដែលជាអ្នកបងរំលោះបរិយាគឺជាង1000អ្នកហើយបានដាក់ពាក្យប្តឹងទៅខាងនាយកតកអចលនវត្ថុនិងបញ្ចាំពីព្រោះតែបរិយាបានរឹបអូសយកផ្ទះសម្បែងរបស់ពួកគាត់លោកប្រធានស្ថិតក្នុងបរិបទបែបនឹងថាតើសេដ្ឋកិច្ចនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានឹងវាមានការកើនឡើងដូចដែលការអះអាងរបស់រដ្ឋាភិបាលឬក៏សេដ្ឋកិច្ចមានបញ្ហាដោនចុះនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបានជួយលោកប្រធានការកើនសេដ្ឋកិច្ចយើងត្រូវមើលពីជ្រុងជ្រុងទី1គឺបរិមាណហើយជ្រុងទី2គឺគុណភាពអាកើនវាចេះតែកើនបានហើយការងាយកើនយ៉ាងងាយប៉ុន្តែកើនទៅវាចេញជាលទ្ធផលយ៉ាងម៉េចសេដ្ឋកិច្ចដែលកើនហ្នឹងកើនសម្រាប់នរណាតើប្រជាពលរដ្ឋទូទៅមានជីវភាពយ៉ាងដូចម្តេចការវិវត្តជាជីវភាពនោះគឺមានការកើនឡើងដោយកំណើនសេដ្ឋកិច្ចដែលគេអះអាងនោះឬទេសូមជម្រាបថាកំណើនសេដ្ឋកិច្ចនៅប្រទេសកម្ពុជាគឺអត់មានគុណភាពទេមានតែបរិមាណគេថាកើនមួយឆ្នាំ2 3%ដោយសារមានវិបត្តិចុងក្រោយនេះប៉ុន្តែអាចកើនឡើងដល់ 5-6% ក៏ថាបានដែរពីមុនជំងឺ COVID-19 នេះគឺកើន 5-6% អញ្ចឹងមែននឹងបើយើងនិយាយពីបរិមាណពីព្រោះកំណើននេះគឺកើនមកពីមូលហេតុដែលมันល្អសម្រាប់ប្រទេសដូចជាការកាប់ព្រៃឈើបើយើងចង់ឲ្យសេដ្ឋកិច្ចកើនយើងកាប់ព្រៃឈើឲ្យច្រើនទៅយើងនាំឈើចេញយកទៅលក់ទៅនឹងលុយវិចូលហើយសម្រាប់ថៅកែកាប់ឈើសម្រាប់អ្នកដែលទទួលសំណូកសូកប៉ាន់ពីអ្នកកាប់ឈើហ្នឹងឃើញថាអាលុយទាំងអស់ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យសេដ្ឋកិច្ចកើនប៉ុន្តែតើវាចំណេញអីដល់ប្រទេសជាតិការកាប់ឈើនេះឃើញតែសេដ្ឋកិច្ចកើនឡើងមែនតាមស្ថិតិដែលគេធ្លាប់លើកឡើងយកមកបង្ហាញប៉ុន្តែសម្រាប់ប្រទេសជាតិគឺអត់មានការចំណេញអ្វីពិតប្រាកដទេសកម្មភាពមួយទៀតដូចជាសកម្មភាពជួញដូរគ្រឿងញៀនជួញដូរគ្រឿងញៀនយើងឃើញថាឥឡូវហ្នឹងការប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនហ្នឹងគឺវាហោហៀទៅដល់គ្រប់មជ្ឈដ្ឋានជាពិសេសដល់យុវជនទូទាំងប្រទេសអាការជួញដូរគ្រឿងញៀននឹងវាចំណេញពួកជួញដូរគ្រឿងញៀនពួកអ្នកដែលពាក់ព័ន្ធក្នុងការជួញដូរគ្រឿងញៀនមានមន្ត្រីរាជការដែលស៊ីសំណូកលោកហ៊ុនសែនខ្លួនឯងហ្នឹងក៏គាត់ទទួលស្គាល់ដែរថាគាត់បានទទួលលុយពីលោកម៉ុងរិទ្ធីលោកម៉ុងរិទ្ធីហ្នឹងគាត់ជួញដូរយូរហើយជួញដូរគ្រឿងញៀនជួញដូរកញ្ឆាអញ្ចឹង
sát thực cách việc cả đời cả cặp lấy chơi đời xa cả chuyên đồ cương nhiên miên sạc cam và phiệp ở môi tiết cứ casino bon là bay nhờ xì xòn dương khơi mà tôi đồng tiền trong khởi nhi dương khơi miên nhạc lên là bay casino cho lên bon là bay nâng về tràn anh nó có sát thực cách can đấy vì bố mà nước tranh cho mặc chai lây do lây mặc chai rồi ta khát lây nơi casino nó khát là nhẹ lên này ta nhẹ đời chấm nhanh nó cứ thở cay bon là bay nó cứ kê chấm nhanh anh nó cái thưa ơi sát thực cách can nào muốn là hai môi tiết cứ ca chuyên đồ ở mà nu nữa ca chuyên đồ mà nu ca tê sự cho chuyện a tê sự cho plus pet khơi tha kỳ mau sọc khmai nâng kỳ chai vi đào xa miên pesia cha nâng cái thứ ở sẽ được cách làng đấy còn ta vi chấm nhanh đào ở tê chiết rư cái yang đây mà đây ở tê ở miên chấm nhanh đấy sẽ cam ở phía bài nâng thua ở sẽ được cách cả làng còn đây bây giờ mưa là sòng cung chiết khmer sòng cung dướng à khơi thao việc thơm từ mình chậm nấy nhé vì nó mốc nơi bà nhà cả bạch bằng bây chơ cả khôi khát đó là sòng cung chiết dướng sẽ là thoát không sòng cung ông bơ bia lia và xa chuyên đô cường nhiên chuyên đô mà nụ nếu ai thua ai sẽ được cách cao nơi bà tế Campuchia bên cao đói mùi là hai đằng chẳng quân là phiệp này cả cao nâng vì ọt là o toàn cả sọ nơi sọ kê bởi cái cao đòi ụ xa hạ cam tôi ta kê ở phỏ lứt cường pra pra đôi chìa tôi là sắp đây đôi chìa computer ấy nâng cứ sai được cách là cao lang đòi sạc cam ở phía ụ xa hạ cam bạn nâng việc cao việc chậm nâng ca nghe đó là chia bó rót ở nâng trong để dây thì nó dân châu tình dây của tế chất kháng à tế chất kháng cái cao nâng chẳng mẹn đôi ta chìa rôn chắc thamay thamay đài ông đã chết thì bị xét xa hạ rõ nằm rích mọc bằng cao nơi bởi tế Việt Nam nói bằng cao nơi bởi tế Thái bằng cao tới vì miền ca nghe ao ca mà co ao và chưa rót hay rung chắc là miền và chạy cái khu rồi khi ông riêng rõ bảo bánh mạnh nâng computer tua rồi sắp đây cương bản lạc electronic ấy nâng cứ vì miền và chạy cái khu hỏi vì miền đầm lấy bản thêm khu hay bởi đầm lấy bản thêm khu cứ bạc khái có tràn nâng ạ nơi sau kế sai từ cách tình càng láng cứ càng láng đói mua là hết bạn đứng thua áo chi và phép phải chia bỏ rắt đi chậm rằng nó ngay mà dừng chỗ đó sạch rương mùi tiệc sắp đó sai từ cách láng chi và phép phải chia bỏ rắt làng đi chậm rằng tại nơi sau khám ái ấp chẳng tê khơi kê ác an thả sai từ cách láng tại chi và phép phải chia bỏ rắt thế là chồng chi và phép phải chia bỏ rắt tràn lưu lúc khi ông mình để dây bị buộc rồi lui mà nước rót xi khơi khôi bạn buộc kia mà cái đạp năng buộc nâng cao men chỉ phải phiệp cái cao đào lăng đào cọc của bóng á nâng ạ sẽ từ cách láng cứ đòi xa buộc để kia rót xi ba rót xi khơi khôi nâng cứ prạ chồng nô rồi bỏ cái trọc sống mắt rồi bỏ cái kỳ cao cái sầm rắp và chưa bỏ tôi tới ở đây vì ở miền sao mà thỏa vì ở miền sao mà thỏa thưa ai bị chia bỏ phía trán nơi trái ở cây cỏ ở đọt đài nâng ấy bàn bê dương lưu sô thả sát tất cả các nơi của thế Campuchia kỳ dọc tuôn lê macro economic kê tha macro sát tất cả kê tha phá lập tập hòl xà rốc nông sọc càng lang không sọc nắng cứ được không dễ mấy chăng à quân đập hiệp nắng cái ập này dễ cái dọc tại tua lấy sà rốc cái thà càng phần càng đòi ca bằng plan chiết à ca bằng plan chiết nó thì ở càng cặp bảy chớ bàn lui sự nghiệp nè cặp bảy chớ phần tái phần tiết chiết dưỡng tới kia bằng plan nắng à chẳng bàn xong ai bị trả lời nào mình đến thả sẽ được cái cao nơi sọc máy cầm nâng phát lập tập hào sả rốc nông sọc cao bảo man phía âm bảo môi phía rơi con trái vì tí môi thua ai bởi tế dương tích tí hai tí bí mình chậm nâng ở vây đó bởi chưa bảo rốt đó là sao
khơi thả bạch chiêu bà rọt, xà manh bạch chiêu bà rọt, phía trở lưu lúc, nơi ta có đó đây. Bạn ở quân lục thiên tam và xa lục thiên cầm nào sẽ tự cách đài chỉ ca cặp sống của là đứa có tam ở bài ca rọt thà vì bà nâng cứ miên ca cao hơn mến bằng tay viên mình mến chia cầm nào sẽ tự cách đài cao hơn hai bàn phòng và giói bị sẽ tự cách những từ bộ rõ tê cứ bàn tay sẵn rạp krom pa pu na mui krap tou no dai ke prat chumnu ni ukrat do chea ka kap bom phlaing prey chheu krueng nyin chat chamrit manuh ai chea dam neak bong mien ai ban thaim te leu kamnaun setakech bae vi aich tejey ban tha vi chea setakech samrap manuh mui krom be nang tao vi thveu oy prateh jeung nang vi anakot teu vi prachom nang hanaphai knong kamrat na bae chheu bong ជាការជាក់ស្ដែងណាលោកប្រធានមានប្រសាសន៍ត្រឹមត្រូវហើយនៅក្នុងការកំណើនសេដ្ឋកិច្ចអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចយើងមិនមែនមើលតែតួលេខនិងអត្រាដែលកើនឡើងទេយើងត្រូវមើលនៅគុណភាពនៃកំណើននឹងហើយការគុណភាពនឹងយើងនិយាយគ្រប់ទាំងអស់តាំងពីការរស់នៅតាំងពីជំងឺរោគតាំងពីការរៀនសូត្រលក្ខណៈសេវាកម្មសង្គមទាំងអស់នេះ យើងឃើញរបាយការណ៍ថ្មីៗនេះនៅប្រទេសកម្ពុជាការកំណើនសេដ្ឋកិច្ចនឹងមានគម្លាតរវាងអ្នកមាននិងអ្នកក្រឬតែធ្ងន់ទៅធ្ងន់ទៅហើយអ្វីដែលខ្ញុំចង់លើកឡើងលោកប្រធាននិងអូនចានីចង់លើកឡើងនៅអាស៊ានពេលដែលជំនួបរវាងលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីជប៉ុនជាមួយនឹងលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងគឺគាត់បានហើយនេះយើងឃើញជាលីលាក់អក្សរគឺជារបាយការណ៍នៃជំនួបនឹងដែល ក្រសួងការបរទេសជប៉ុនបានដាក់មកឲ្យឃើញនៅតាមអ៊ីនធឺណិតលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីជប៉ុនលោកគីស្ដាបានលើកទៅលោកហ៊ុនម៉ាណែតបញ្ជាក់ទៀតថាប្រទេសជប៉ុនចង់នឹងបន្តកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាមួយនឹងប្រទេសកម្ពុជាយើងហើយគេរំលឹកអំពីរឿងសិទ្ធិមនុស្សអំពីការឲ្យមានសេរីភាពហើយគេចង់ កិច្ចសហប្រតិបត្តិការសេដ្ឋកិច្ចនឹងគេចង់ឲ្យប្រទេសកម្ពុជាយើងប្រើបច្ចេកវិទ្យាជប៉ុនគេនិយាយអំពី technology and digital era where told the doll សម័យនេះគេប្រើបច្ចេកវិទ្យាទាំងអស់ហើយអញ្ចឹងតើប្រទេសកម្ពុជាយើងអាចទៅជាពិសេសយុវជនយើងរត់តាន់តាមបានទេ បើសិនជាជប៉ុនក្តីប្រទេសដែលជិតខាងអីគេមកសហការប៉ុន្តែគេត្រូវការអ្នកចំណេះពលកររបស់យើងដែលធ្វើការនៅតាមរោងចក្រហ្នឹងមិនមែនយកតែកម្លាំងយឺឈាមតែយឺដូចស្រុកថ្ងៃដែលស្ត្រីខ្មែរយើងកាត់ដេរនៅតែកាត់ដេររហូតទេគេត្រូវការប្រាជ្ញាកន្លែងហ្នឹងហើយដែលប្រទេសកម្ពុជាយើងរត់មិនទាន់ទេហើយប្រទេសជាវៀតណាមនៅជិតហ្នឹង គេសូបយកបានតែសម័យនេះសម័យបច្ចេកវិទ្យាហើយនេះខ្ញុំចង់លើកតែប៉ុណ្្នឹងហើយបច្ចេកវិទ្យាលុះត្រាតែមានវាពាក់ព័ន្ធច្រើនណាចាប់ដើមពីការអប់រំវាពាក់ព័ន្ធទៅលើគុណភាពនៃការរស់នៅហើយនិងការអភិវឌ្ឍមួយដែលមានភាពស្មើគ្នាវាការអភិវឌ្ឍមួយដែលមានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយហើយជាការអភិវឌ្ឍមួយដែលពលរដ្ឋចូលរួមដោយបានទទួលផលស្មើគ្នាយ៉ាងហោចណាស់តែ ពលរដ្ឋជាកម្មករក្តីនៅក្នុងរោងចក្រក្តីក៏អាចកើនៅចំណេះវិជ្ជារបស់ខ្លួនហើយចំណេះដឹងនិងប្រាក់ឈ្នួលរបស់ខ្លួនចា៎បាទអរគុណណាស់អ្នកបងញាក់មកលោកប្រធានដោយដែលលោកប្រធានបានជ្រាបស្រាប់ហើយថាកម្ពុជាគឺជាប្រទេសដែលមានកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសហើយប្រទេសដែលជាសមាជិកនៃកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសនឹងមានកាតព្វកិច្ចក្នុងការពង្រឹង លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យឬក៏មានកាតព្វកិច្ចក្នុងការជួយពង្រឹងឲ្យវិស័យសេដ្ឋកិច្ចនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានឹងរីកចម្រើនផងដែរបើយើងពិនិត្យមើលទៅឱកាសនៃការទទួលបានអ្នកវិនិយោគល្អៗពីប្រទេសដែលជាសមាជិកនៃកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសគឺមានច្រើនមែនទែនប៉ុន្តែបើយើងមើលភាពជាក់ស្ដែងវាហាក់ដូចជាផ្ទុយដោយសារអីដោយសារ ប្រទេសមួយចំនួនដែលមានក្រុមហ៊ុនល្អល្អគេអត់យកទៅដាក់នៅប្រទេសកម្ពុជាទេគេសុខចិត្តដាក់រំលងទៅវៀតណាមដាក់រំលងមកថៃឬក៏ខ្លះគេដើរទៅដល់ឡាវអីជាដើមតើកម្ពុជានឹងវាមានអីបានជាមិនអាចផ្ដល់ជំនឿទុកចិត្តទៅដល់អ្នកវិនិយោគទុនល្អល្អទៅបោះទុនរកស៊ីនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយវៀតណាមនឹងមានចំណុចល្អអីបានជាអាចស្រូបយកអ្នកវិនិយោគទុនល្អល្អទៅស្រុកគេដូចជាចុងកុយនេះមានអេផ្លឹសអីជាដើមលោកធាន
អ្នកវិនិយោគទុនដែលមានលក្ខណៈអន្តរជាតិគឺមានគុណភាពដើម្បីផ្ដល់ផលចំណេញដល់ប្រទេសដែលទទួលការវិនិយោគរបស់គេនឹងគឺគេមើលលក្ខណៈនៃប្រទេសដែលគេអាចទៅបណ្ដាក់ទុននឹងគេមើលលក្ខណៈមួយចំនួនដូចតទៅទី1គេមើលថាគេពិបាករកស៊ីឬស្រួលរកស៊ីនៅប្រទេសដែលគេទៅបណ្ដាក់ទុនអាការដែលថាពិបាករកស៊ីឬស្រួលរកស៊ីនោះអ្វីដែលធំជាងគេគឺការគោរពច្បាប់ការគោរពច្បាប់ធ្វើឲ្យមានសណ្ដាប់ធ្នាប់ល្អដើម្បីឲ្យគេស្រួលបណ្ដាក់ទុនហើយគេក្រុមហ៊ុនគេស្រួលដំណើរការហើយឧបសគ្គធំជាងគេធ្វើឲ្យក្រុមហ៊ុនគេមិនអាចដំណើរការឬពិបាកដំណើរការគឺអំពើពុករលួយពីព្រោះអ្នករកស៊ីត្រឹមត្រូវខ្ញុំមិនមែននិយាយពីអ្នករកស៊ីខុនខូចអ្នករកស៊ីកឆាក់តឌៀតដោយមករកស៊ីស្រុកខ្មែរជុំវិញហ៊ុនសែនហ្នឹងគឺរកស៊ីធ្វើអីក៏ធ្វើដែរឲ្យតែចំណេញដល់បាក់ពួកគេតែប្រទេសហិនហោចខ្ទេចខ្ទីកັບព្រៃឈើដូចខ្ញុំនិយាយពីដើមទីជួញដូរគ្រឿងញៀនជួញដូរមនុស្សរត់ពុនលៀងលុយក៏ខ្វក់និងសតនៈវិនិយោគទុនអាក្រក់ដែលយើងប្រទេសយើងអត់ត្រូវការទេប៉ុន្តែពួកហ្នឹងគេចូលចិត្តមករកស៊ីស្រុកខ្មែរទោះជាស្រុកខ្មែរមានអំពើពុករលួយយ៉ាងណាតែអំពើពុករលួយនេះវាស្រួលសម្រាប់ពួកគេសោកទៅចង់ធ្វើអីក៏បានដែរឲ្យតែសោកមានដឹកនាំពុករលួយលក្ខណៈពុករលួយជាប្រព័ន្ធណាពុករលួយដល់ឆ្អឹងគឺអ្នកដឹកនាំប្រទេសពីលើដល់ក្រោមគឺពុករលួយដូចនៅប្រទេសកម្ពុជាអ្នកវិនិយោគទុនដែលមានលក្ខណៈអន្តរជាតិគេអត់មកទេគឺមកពិបាករកស៊ីពីព្រោះអាពុកអាលួយអាឲ្យលុយក្រុមតុកឲ្យនេះគេពិបាកគិតណាគេមានកណីគេចាណីគេមិនអនុញ្ញាតឲ្យលាក់បាំងអីអញ្ចឹងឯងគឺគេត្រូវឲ្យមានតម្លាភាពអ្នករកស៊ីត្រឹមត្រូវគឺមានតម្លាភាពអត់មានលាក់បាំងអីទេគឺលាតត្រដាងទាំងអស់អ្នកណាចង់មកមើលមកផ្ទៀងផ្ទាត់មកត្រួតពិនិត្យអីគឺដោយសេរីម្យ៉ាងទៀតគឺគេត្រូវការឲ្យមានតុលាការឯករាជ្យតុលាការឯករាជ្យព្រោះថាគេមកគេមានវិបត្តិណាវិបត្តិមានចំនួនជាមួយភាគីណាមួយនៅប្រទេសកម្ពុជាបើទៅឲ្យតុលាការដោះស្រាយបើតុលាការនោះឯករាជ្យគឺតុលាការនោះដោះស្រាយលើគោលការណ៍ច្បាប់លើគោលការណ៍យុត្តិធម៌អនុស្រួលរកស៊ីបើយើងធ្វើអីត្រូវគេមកបំពានយើងគេឆ្លៀនពៀនគេធ្វើអ្វីមិនល្អសម្រាប់យើងអានឹងយើងប្តឹងទៅយើងឈ្នះនឹងដោះស្រាយបានស្រួលរកស៊ីប៉ុន្តែបើតឡាកាពុករលួយតឡាកាស៊ីសំណុកឲ្យភាគីខិលខូចឈ្នះទោះជាភាគីខិលខូចនោះធ្វើខុសតែឲ្យទៅលុយគេទៅឲ្យទៅលុយចៅក្រមពុករលួយទៅគឺភាគីខិលខូចឈ្នះភាគី slot ត្រង់គឺអ្នករកស៊ីត្រឹមត្រូវចាញ់ទៅវិញគេឃើញចឹងគេអត់មកទេថាមករកស៊ីស្រុកខ្មែរអន្តរធានហើយអន្តរាយហើយមនុស្សខិលខូចមករករឿងយើងយើងទៅប្តឹងតឡាការពុករលួយឲ្យមនុស្សខិលខូចឈ្នះឲ្យយើងចាញ់អញ្ចឹងមករកស៊ីស្រុកខ្មែរគេអត់ចង់មកទេរកស៊ីរបៀបហ្នឹងយើងមើលក្នុងការដែលគេឲ្យចំណាប់ថ្នាក់ណាចំណាប់ថ្នាក់រឿងពុករលួយហ្នឹងគឺស្រុកខ្មែរក្រយគេចោកគេគឺពុករលួយជាងគេអញ្ចឹងអ្នករកស៊ីត្រឹមត្រូវគេមុននឹងមកគេមើលតារាងដែលប្រទេសនីមួយៗបានទទួលចំណាប់ថ្នាក់ណាគេឲ្យថ្នាក់លេខប្រមាណក្នុងអង្គើពុករលួយប្រទេសនៅអាស៊ីដែលល្អជាងគេដែលពុករលួយតិចជាងគេគឺប្រទេសសិង្ហបុរីប្រទេសសិង្ហបុរីនោះគឺអត់ពុករលួយតិចណាស់ស្ទើរតែអត់ហ្មងអញ្ចឹងគេចូលចិត្តណាស់ចាំបានសិង្ហបុរី
lụt loa cơ chứ vì phụ nè vì dục tôn crom hơn vì dục tôn lo lo cái sầm đau tới Singapore cái sruel roxy hai bật thế mua chấm luôn tiệt nơi à gì có miên đá ông pư bộc là lui còn cái kế bà chăng ông pư bộc là lui thì tiệt dương thì dây bị bật thế Việt Nam bật thế Việt Nam có miên ông pư bộc là lui đá còn cái kế miên chấp bạc kế miên vị này kế chặt vị thiên là cá cầm chặt rồi giờ hỏi nó cắt bằng thoi ông pư bộc là lui chẳng bạn khơi thà bạn khơi thà nẹ bị dục tôn lo lo kì đăng thà miên vị thiên là cá và trang ông phơ bộ là lưới chết đầy anh nó có kì hiên mau đây kì đăng thà chụp ca lộ bạc khắc bằng thái giả hỏi nó rọt ẩm này cứ dân bị bành hà nâng hay tục cắt bị bành hà nâng hay kì mơ vị thiên là ca chết đầy và mang khai khởi đi trong khởi đi khởi nơi bởi tên Việt Nam kì chắc rọt mần trái đặc cũng chấp rất mình trai à tây ta rất mình trai à bát thiên à nội dục cả than bát thiên à sát tham man rất chấp đã cung mỏng thay thay chấp nơi của bông cam đầm này nó cứ chấp đã cung mỏng anh nó chưa cùng rú chỉ mê riêng ai nhận ra chuyện thấy nhé khởi tha cái đọc giấy ban nhà ha ông bưu phục lối trên đây sọc mai bật à phục rồi lối cứ căn tại phục rồi lối thuê ban tạm chặt hai à bỏ quan phục rồi lui nó cứ via via chạ rư chạ cul căn từ chơi tới chơi tới chẳng ban sọc máy cái ọt mọc tê cái đăng thà phục rồi lui bạn nó cái ọt mọc tê và tê thấy cái miền ở phía phục rồi tê cái chặt vì thế là cả và tê Việt Nam và tê Malaysia đó để cái tập tua vị dục ban lõ lõ cứ đời xa miền ca chặt vì thiên là cá và chăng ông bơ phục rồi lui nâng chia cả ta đó sầm khăn bên miên cả ta ấy xây chết đây cả ta xây chết cứ kì mơ bôn lục cò ta bôn lục cò nơi bởi tên này mùi miên ca ọp rùm tự tuôn ca ọp rùm miên ọp rùm tu tơ của miên miền ấp rung khang vị trí chi viện có miền lứa bá ba ba lứa lục thiền đúng rồi đào bay cây sruol chưa rơ cam có pull có kì cái chấm này đăng rư chấm niên vị trí chi viện nó cứ à say lơ prop quan ấp rung nơi bờ tây nề môi cứ tăng pì sả la bạch tham mà sắc xa cho đó là nụ bị chia lai bị chia lai nè mình chắc mạch lai từ đó ha bị chia lai sạc bị chia lai đấy phần ta cầm rất nay ca ập rộm nó cứ cái đằng đằng mưa cái vi đầm lai bộ con ập rộm cái đằng thà chấm này đằng tu tới chỉ chấm này đằng chỉ mua là tham có miên sầm rộm hơi chấm này đằng khang bị chia chỉ vẹt nó đã bay thưa cả vậy muối co kỷ miên sự tham ban kia kỷ miên để vô bay bằng đó bằng đa bằng vẹo bằng toan quân là co kia ta nơi sọc mai ọt ọt miên ca kịch cú chặt chay nhảy chân toa tại sao hai kỷ đăng thà anh nói kỷ đời sao ông phục rồi lui đây đời thà lang thạc nè lang thạc rồi môi từ prolong mà đong kỷ ọt xua thà bà lòng chọp rư bà lòng thay lẽ kì xua ta ọc bà màn ọc bà màn nó cứ bàn chọp rư bàn lòng thay nó thay sâu mùn trầy ọc rùm nâng thay sâu bà màn chẳng biết đây tha chấm này đang bất bà cấp mình sầm khăn nè ao thì miên đuổi hả cử dân khơi xỉ nhà bắt prung priết khơi nơi sọc mai khơi xỉ nhà bắt prung priết bạn thưa ca ắt ba nè thưa ca ắt ba nè xây nhà bắt đo bảo man ấy bẩn đất do một bật chỉnh trang pin chỉnh trang có thưa ca ắt ba đấy vì bố vì ắt quân là hiệp vì miền tại lư cờ đà hơi nhắc đây ao cùng ru à cọc nắng cứ thà đắk nông bên tây campuchia hun sen bộ quân hun sen rất mạnh tây ấy bảo man dương khi ông mưa nông
ក្នុងសមាជិកគណៈកម្មាធិការអចិន្ត្រៃយ៍គណៈបព្វជិជនកម្ពុជាប្រមាណ30នាក់ឡើងទៅនឹងគឺបណ្ឌិតទាំងអស់នាក់ខ្លះមិនបានដើរចូលសាលាមែនទែនមកខ្ល้ายជាបណ្ឌិតអញ្ចឹងបានបើឲ្យគំរូអាក្រក់យកសញ្ញាបត្រខ្ល้ายៗយកមកបំពាក់ឲ្យខ្លួនឯងយកមកបង្អួតអញ្ចឹងអ្នក vì ai nhận được tay tiết tham bạch hiến sâu thế nó ao để miên khnhi ao để miên bạc bộ ao để miên lười tới nó ban ca nghĩa thưa ban đầm nay thông ca nghĩa thưa là o lười châu là trán trong bạch hiến sâu thế nhà bắp bạch hoa khai bản lâm bắp bạch hoa phúc là lui những vị thưa ao sơn là hoa sang cung những vị thưa cho hay bắt ta cầm rất nơi ca che đắng á, sa mặt tập hiệp thưa ca vì ăn bị tiệp, chẳng bàn lại vì để dục trong cái đắng hướng tới ăn cái đắng tha ở đây, bọn ập rung nơi sọc máy tiệp á, chẳng cái rọc xi cái mọc bạch đạn tuấn thầm tài bằng cờ bao rung chạm cắt đê bàn này, nè cắt đê ắt ấy bảo bạn thế hiện là mặc khai pi khai nâng ai chạy cắt đê bà này ta bị trong thưa ca nông rung chắc đại bộ lực co thời miên chẩm niên đại prapra và tranh thì bị chia khuôn nữa đôi kêu bằng la electronic đôi chia thưa computer đôi chia thưa tua là sạp đầy hay ở lớp mà sinh ra na cứ kịp pra electronic tổng o chẳng vì say electric năng cứ tiêm tiệm ao miên chậm này đắng ao miên ca ấp rum bị chia chỉ vẹt cứ trầm trớn à riêng tháng năm pet như chẳng đây tháng năm pet cứ trời miên chậm niên chậm miên lạc khả năng miên ở nam may miên a đam bay ao trong hôn để ao nói việc làm nào cả tại nơi sọc máy ấp ấp thì nè đây ắt chỉ nghĩa đi bị buộc đời xa ông bưu buộc lui nông phong hai đời xa hết tha ra chả na sầm quan nó việc ẩn việc tiếp chiến thế việc ắt quân đẹp hiệp nơi sọc kê pleasure nó rất lương à vậy kê tôi được kẹt mình đi cùng ấy kê nó cứ việc bảo quan tất cả nó việc đa ban rõ chẳng việc xuống thui ca xuống rọ xì tại đời xa nơi sọc máy bảo quan hết tha ra chả na sầm quan vì ăn tí vì tiếp bệnh đối bóng ôn để ruột nơi tạm tí khóng khơi nháy sắp tạc khai liêng nó lịch tức nó đó khai xa vĩnh cư với bạc thư đồng ma đôi đây hơi đây ấy cục sọc chẳng đẹp hả nạ chẳng ơn nâng nó cục phung phai về cọ về xe chanh châu có bị bạc chẳng kì ấp trăng mà rọc xì ở sọc mẹ bán tay cầm khôn khởi khôi cho rọc xì cái chọc cái điết bưng lơ ông bơ phục rồi lui rọc xì ấy cứ cái ắt khoal khôi khát phao và giao cho bà tí chết bà chia đi về từ nia cái ắt khoal đấy cái kênh bà văn như chim bù lọc co cam bà co khoai nó thì ai chấm đánh bán khăn bị say nó bị say đôi chữ thẩm đã cắt đê bị say casino vì say ấy là mình đầm rơi ao miên chậm này đang khua vì say nó cứ phải khai có tích anh ấy cứ có khuyên anh ấy rồi xí ban trầm tai và bận rằng chẳng ban nét đặc nom nét đặc nom của cái Campuchia tổ tu là khó trừ ở Thoma khnông ca đại du về chân khmer miên anh ấy cứ ngớ ngất slong ắt miên anh ác cốt đôi du vệ chân nơi sau khi đời tây chết đây hay xong bay tại New York ca bỏ rồi đi có nuông mang được phần bị bạc dương khát ok cả đại tổ tu vị New York tuân bị cầm hôn miên đã cái nạn ra chết rồi chỉ cầm hôn American trong chun ưu tiên hòa mùi cầm hôn American cứ kê do rung chặt bà kia bị môn trọc thuê nơi Amrik thuê ấy kê dọc tật đặt nơi sọc chân vì bố sọc chân nâng cư ca mà có bố là có rạc khai nơi tiếp chương xã rọt Amrik chẳng vì chẩm nhanh chương bởi mà phá lịch tập hòa tình ổn nô mà thuê nơi sọc chân
hay sọc chân có miên tìm xa thống ai luộc luộc nơi đưa tìm xa tì nóng có miên cái rồi dạ đậm nạc cả thì mỗi nom tranh thì luộc nơi sọc cái cứ nom tư luộc nơi Sahara Amrit nơi Europe bên đây dân tròn nà thì văn đại prapra nơi lục hàng lệch ấy nơi tu trang bị phong lộ phía tròn mua chủng nôn thông cứ thua nơi sọc chân nó dạ tiêu đọc mà page 5 trong khối nó cứ chấm nhanh và thì chân tròn nà đời xa cầm hôn xã rạp Amrit rích cầm hôn là bây là bán đối chìa Apple những đăng là tôi sắp Apple nó cứ pra hay computer đường ấy tầm nước để đặt miền mua miền mạng vì xã rạp Amrit rích cứ phía chân thôi nơi dọc chân này cái trong khối này, và mang năm trong khối này về miền vị bắc, về miền vị bắc nhiều bài chân hay American ở trời rơi thế này, hay American hay phụi bà rắm tha rung crom hôn rung chắc American pilot hay tập tour ban cả kêu đó trang chỉ ở dụ chỉ bất sản phẩm sản xuất cách sản phẩm American phong cứ rồng bưng lời chân và cô rung chắc trong họ nó mua chủng nôn thông cứ nơi lứa đang đây về tây chân bán cái kịch nè nội bộ bài nơi về tây nơi sản phẩm Amrit cả thảo khu vực nè vì cô chân là lớn nó cứ miền nội bộ bài và trang sản phẩm Amrit cứ chân nó chặt tục sản phẩm Amrit nó chia sợi rơi sản phẩm Amrit chẳng sản phẩm Amrit mình ai rẻ xa rung chắc nó bọc luôn nơi lưu thực đây bởi chân này bởi quốc chân ai cho mạch co xã rạch Amrit nó thưa rầm khan đo rung chắc rồi bỏ xã rạch Amrit đã đầm nào ca nơi đưa thực đây bởi chân á nâng cư xã rạch Amrit được biết vì bạc thông dân xã rạch Amrit dô tha thử tại tê rư rung chắc chân bị sọc chân chân tơi bị sọc chân quan ta mình chân trai ấy cứ trong nơi trip Aziz đã đáy bất thế na đại bạc khai bị nơi tiếp vừa rưa do ta đặt sản phẩm Amrit anh ở bán này vừa phải khai nơi sản phẩm Amrit khu ha tại vừa phải khai nơi bất thế chân tục tôn bàn hay vừa rưa mọc ở bất thế trung vinh chất chất bất thế chân năng nâng phải khai có mình cho ra đá từ sản phẩm Amrit trong hôn kế nơi tại rộng si chậm nhanh chậm khi kết tớ cái rưa tự đoàn này bất thế đánh chọc bất thế chân hay chọc bất thế Campuchia phóng cứ bởi tế Việt Nam chẳng phải bạn là lớn nha và man cho năm và man khai trong khối nè chấm nhanh Việt Nam trở nó cầm hôn lo lo để khi ông riêng rộp banh manh tôi là sắp đây là computer iPhone ấy tỏ nâng cứ mọc thuê ca mọc tế mọc bởi tế Việt Nam mà thuê nơi bởi tế Việt Nam vinh tế tới bởi tế Thay cả miền tế tới India cả miền bạn đã bởi dương bởi tiếp việc tiếp ban cho bạn lót cứ chưa mỗi bên Việt Nam mà nó mong về quốc tế Việt Nam hay bên Campuchia nó cứ bật quân bị chạy khnết là tua vị địa dục tôn lo lo vận tải vị địa dục tôn lo lo cứ phía tràn cái tư tế Việt Nam cái ăn mọc sọc mai thế bị pro khôn sáng quá từ châu đáy chưa mỗi chân chẳng American thà thế trong chia bị chân tranh bị chân tại tranh bị chân bởi mọc sọc mai chuột chúng mui chân đã đái nâng vì bộ sọc máy khai tới chia rồi nọp chân khai tới chia anh ăn thì cùng thì dùng rồi bỏ chân cứ chân mà truột tra sẽ cả cái chân mà tinh passport máy bộ trao chân hay thả mafia chân nó việc bắt cóc về nơi gộp được cả lấy nâng cứ sẽ cả cái sọc máy thì vô bài sọc máy có bộ chân trên này cầm nọp đấy vì miên lưới vì tinh ai ban sẽ chân nâng chân khi tha ắt mau sọc mai đi bởi mau sọc mai vì nơi không cả đặt tay chân là tại đây nó là để tha để dừng chặt tục tha để vô bài rồi nọp chân á để hôn san dọc sọc mai từ ép cho mũi chân thưa rồi nọp ở chân mình men từ hương để vô bài với việc bắt qua rương sai cái cách bắt qua rương sai cái cách nguồn thơ nà dương bắt băng ổ cả đại cầm hôn American lo lo cua tai mà bắt đặt tuần nơi sọc máy thì ớt màu tế vì bố hôn sáng chớp sọc máy hồi chân thưa chỉ chân nguồn sọc máy thưa hồi chân thưa chỉ chân nguồn rồi bù là than sắc
nơi riêng nơi ấy nó cứ cứ cái đăng thà hun sai cứ ai chung với chân này mình khóc bị Pol Pot đấy cả Pol Pot người chẳng đây riêng mai khó về từ ni Pol Pot cái ai chung với chân á và chăng chung với American mấy lấy bọc hun sai sắp thái đi mình khóc bị bọc Pol Pot đấy cái ai chung với chân ấy cứ khát sợi Pol Pot cả khát hay sao mai à lời này đại hun san từ ai chuẩn bị chân này thua ao sát từ cách Campuchia khác ở miền Âu cả nhớ dương bạch băng Âu cả từ tour ban vì để dục là o vì xã rạch Mỹ hay vì để dục là o vì xã rạch Mỹ đến kỳ từ từ Việt Nam kỳ ở mọc sọc mai đây chẳng cam mà có mai nơi tại cro nơi tại phe khai tích nơi tại mình từ tour ban ca ở rung bị phố một crom hun ở ở kia máu nó kia một đồng phật đá thiệt kia một đồng phật đá ca mà co khmer thiệt phụ là co kia kia một đồng phật đá ở miền trung niên thưa ca crom rung chặt kia to cái miền trung niên hai bờ mình miền trung niên cướp crom bị đam tí kia một đồng phật đá ở miền trung niên từ kia máu kia ao ca nghe như thưa phong phe khai trần phong tôi ban chấm niên làm bay bắn to ca nghi rồi bao dương được không rung chắc rồi bao kỳ tài tự ở nó dương ập tôi ban thế rồi xa tại hồn sáng từ thưa rồi nọ chấn từ nội vô bài ca bỏ rồi thế rồi bao hồn sáng thử ca chân ở ca pi ở nay quạt ở nay tập cô quạt đi việc khác khối khác đòi phải chịu bỏ rồi mà yang thôn khổ bà ông quân lục thiên tam ការអធិប្បាយរបស់លោកធានចំណុចដែលកម្ពុជាមិនអាចស្រូបយកអ្នកវិនិយោគទុនល្អល្អទៅកម្ពុជាបានចំណុចទី1គឺអំពើពុករលួយដោយសារអំពើពុករលួយហ្នឹងវាចាក់ស្រេះខ្លាំងពេកបានជាអ្នកវិនិយោគទុនធំធំមិនអាចទៅធ្វើការរកស៊ីជាមួយកម្ពុជាចំណុចទី2គឺកម្មករយុវជនរបស់យើងមិនបានគេហៅថាសិក្សាឲ្យត្រូវជំនាញវិជ្ជាជីវៈពិតប្រាកដដែលរដ្ឋាភិបាលមានទួនាទីក្នុងការបណ្ដុះជំនាញនិងវិជ្ជាជីវៈទៅឲ្យយុវជនក៏ដូចជាកម្មករជាដើមចំណុចទី3ហ្នឹងដោយសារសហគមន៍អន្តរជាតិគេមើលឃើញអំពីបរិមាណនៃគេហៅថាសញ្ញាបត្រអត់មានជំនាញពិតប្រាកដបានមានតែសញ្ញាបត្រមានតែបរិមាណហើយចំណុចចុងក្រោយលោកធៀងក៏សម្គាល់ដោយសារនយោបាយចិនតែមួយរបស់ហ៊ុនសែនបានធ្វើឲ្យអ្នកវិនិយោគទុនជាពិសេសអាមេរិកអត់អាចមកបណ្ដាក់ទុនរកស៊ីនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបានដោយសារតែនយោបាយចិនតែមួយអ្នកបងនៅក្នុងការដឹកនាំរបស់របបលោកហ៊ុនម៉ាណែតលោកហ៊ុនម៉ាណែតក៏ដូចជាលោកហ៊ុនសែននិងមនុស្សមួយចំនួនគេតែងតែនិយាយថាសូមឲ្យប្រជាពលរដ្ឋម្ចាស់ឆ្នោតទុកឱកាសឲ្យលោកហ៊ុនសែនដើម្បីមានពេលវេលាដោយថាកែសម្រួលឬក៏ដឹកនាំប្រទេសនឹងឲ្យល្អប្រសើរឡើងចំណុចមួយដែលលោកប្រធានលើកបញ្ជាក់ពីដើមទីថាអំពើពុករលួយគឺជាគ្រឹះដែលធ្វើឲ្យអ្នកវិនិយោគទុនដែលធ្វើឲ្យសង្គមជាតិទាំងមូលនឹងរងគ្រោះដោយសារអំពើពុករលួយខ្ញុំចង់ផ្ដោតសំណួរទៅអ្នកបងម៉ាណែតមានសមត្ថភាពកាត់បន្ថយអំពើពុករលួយទេក្នុងការដឹកនាំរបស់ខ្លួនអញ្ជើញបងចា៎ជាចំណុចដែលសំខាន់សំណួរដ៏សំខាន់ណាស់ហើយដែលយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវតែចូលរួមទៅក្នុងការធ្វើឲ្យមានដំណោះស្រាយពិតប្រាកដរឿងអំពើពុករលួយហ្នឹងមុននឹងចូលដល់ហ្នឹងខ្ញុំចង់លើកបន្តិចពីករណីថ្មីថ្មីនេះយើងឃើញថានៅប្រទេសសិង្ហបុរីនៅឃើញទេថ្មីថ្មីហ្នឹងមុនអាស៊ានហ្នឹងចំនួនអាស៊ានប្រទេសសិង្ហបុរីបានចាប់បានអ្នកដែលចូលរួមប្រព្រឹត្តនៅការលាងលុយកខ្វក់10រូបនៅក្នុងនឹងក្នុង10រូបហ្នឹង8រូបអសំទោស9រូបជាសញ្ជាតិអាមេរិកជាសញ្ជាតិខ្មែរកម្ពុជាសញ្ជាតិណាមែនទេអ្នកហ្នឹងគឺចិនទេហើយគាត់ទិញសញ្ជាតិខ្មែរហើយអញ្ចឹងវាឃើញថាមាននៅក្នុងនឹងមានសញ្ជាតិចិនបែបប្រកាសជនជាតិចិនកាន់ប៉ាសពតខ្មែរចឹងម៉ាហ្វីយ៉ានៅប្រទេសកម្ពុជានោះជាម៉ាហ្វីយ៉ាចិនហើយគ្រាន់តែនៅប្រទេសចិនក៏គេតាមដានយកម៉ាហ្វីយ៉ានោះមកដែរតែនៅប្រទេសកម្ពុជាគឺបើកចំហមិនត្រឹមតែឲ្យម៉ាហ្វីយ៉ានោះមកទេ
lụa sần chiết ở kế tiết hay đập bay lụa sần chiết bán á tên cân tinh sần chiết á và tranh tí prích krat á prop quan nó bao dương cứ prop quan bẹ quan si chùm rơi chung thuần nà nâng ông bơ bốc rồi lùi chứ mỗi cái này này nơi ASEAN á lô hôn mà nét chết thật thà hôn sáng á bên tên hôn sáng hôn mà nét đôi tự khăn đi vì ác mình khoai rò nà đấy lúc hôn mà nét bán chuộc chỉ mỗi nâng phát triển thật đấy Indonesia nâng nhiệt độ rộng tới Malay khi ni dễ ở khi ni dễ ở ni dễ chở này khi ni dễ thằng này đọc sai ở riêng cyber crime này ở riêng quan internet bỏ quần chao tam quan internet đó cứ chết bộ mafia hay là không mafia nâng na này để chơi luôn là không mafia chân nâng miền ly dùng phát miền ly dùng phát trên này na vậy ngay dạ bộ này tổng ông ấy lớn nó khôn nung nó chiên lại anh tăng tới chia ấy nó khôn nung bác xa rồi thả bị bao chùm nuôi cá bị xe ấy nó cốc mà tổng ông mặt ra nó khôn nung rồi buồn dương vì chắc bà loa hai nạ nó miền tuôn này tìm miền mục nghe chia sẻ chứ nè dương khơi tha lỗ hôn mà nét đấy quạt tớ đỏ à diễn nè hai quạt nâng to tới tiện quạt ớt ban bằng hai quạt nơi chăn tẹt bà có gọt vì bố có ạp mì xa mặt tập hiệp. Chẳng bờ xin chìa lỗ của mà nét quả miên chẳng tẹt nâng đốt sai bánh hà khám mẹ. Và tế chết dưới bánh hà sạch tật tế cái ôi bố ôi xã hạ cung ôn rạ chết ôi tớ đồng bọn à diên kê miên tổng đốc tốt chất chế bị xe nạ bì dô gớ ná. Vì bố tớ à diên kê dụ rộng trây mùi mùi mẹ được mong tế mùi mùi kê miên chùm hô bà kê tớ bà cô ở tớ prát nữ kịch bà chung cầm phù nâng. Lỗ của mình nét cua tế vô thêm cá chạy sạch đánh nơi không cá bỏ dứt bỏ trang ông cơ bộ lối nơi bởi tế Campuchia. Ất nghiên này dây rương đang ấy mà mặt. Vì bố, quát thơ Ất bàn, tìm mùi, quát Ất nghiên chồng nẹ đang bất bỏ gót nơi không vì sai sẽ tự cách chẳng lại ở nế. Vì bố rương vì sai sẽ tự cách trong tài miên sở nhà bát vì mình cổ quán nế. Chà. Hai tí bí, quát Ất nghiên chăm tiệt. Nâng nhiều bài nâng đốt sai bài nhà hát bốc rồi lối vì bố sẽ tới cách này bởi Campuchia rùa đòi xa ông bơ bốc rồi lối hay ông bơ bốc rồi lối nâng biết từ đó cũng rất khó ha chà đời tam và bà quan thần nia kia nó cực tí cái này bà quan thần ơ cứ ông bơ bốc rồi lối bị bốc nâng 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 hay tí bây quật ọt miến ca phít khá hàn nâng bác tự ở bốc quát cứ lộ hôn xe hạp bốc tục ơi khó nhung đất nguồn rất hạt bị bà nó tục ơi khó nhóm miền ốc ca bằng hai chút tới cô rõt mẹ tục ơi khó nhóm miền ốc ca bằng hai tới đó sẽ hạ cung ăn đặc chết bằng mẹ nơi ơi bằng hai nơi ai dụng rụt mục ngoát nhóm khó mấy nghe đại khó nhóm trong bằng hai nơi chăn tẹt nơi chồng hôn nơi dụng ai được bằng khó nhóm nơi phiếp đất nguồn chỉ nét sách cách bật bật khó nhóm trời tại đọc lại bánh hạ ông phương phục rồi lùi hơi complex nhé nơi khả năng chậm não nè để lấy tới chia chậm nuôi cá bạc sa to này lục hôn mà nét miên bộ cơ người rú để miên sẽ nhặt bắt hơi miên cá từ tua qua khu nơi khả năng cá phổ giúp bạch chan nó ông bơ bơ lùi cứ prep cơ dư qua là từ ốc đi prep cơ hay lục hôn mà nét hay bị buộc quật quật với chia để dụng này ông cá cũng là phía ổn đặc trị Transparency International. Rịp cô nâng quạt miên sở nhạc bạc rộp bọc quạt, quạt miên chăn tẹt rộp bọc quạt, quạt miên ca đọc bí sọt rộp bọc quạt, quạt miên ca tổ tuốt qua bí ổn đặc trị. Vẫn tại ấy lấy rịp cô là mình mến ôi kì ôi mọt đặc máu thơ chùm nuôi ca bất bọc quạt mơ tại rương ổng phương phục lối. Rịp cô kì ôi tuôn nhạc tì rộp bọc quạt máu xâm rộp xâm rùl ổng ca xâm công xì vơ tử vinh. Thế nhé? Miễn này thả ở rương ông phương bộ rồi lùi này lộ khôn mà nét mình ai đọc bàn thế ai bởi lộ khôn mà nét miễn chăn tẹt nắng đó không ai dễ đọc bàn đọc bàn ở lúc ta nếu không nông ca bọn đọc bánh hạ bộ rồi lùi mình men trông tèm miễn ở nhà thô chết nơi phật chăn ở ông phương bộ rồi lùi hơi bởi sân chìa miễn ở nhà thô
chiết và chăn ông phơi bột lối anh nhà thô nữa cứ trở tại miền kiếp ai kể rít bạc đất nuông đòi nè ai kể rít bạc hai bờ sân chẳng nhà thô nâng chia thực xa chùm nuôi ca rộng bò này dụ rộng bằng trây rộng bò rộng tha bị bá ta anh nhà thô ông phơi bột chăn ông phơi bột lối tao chỉ anh nhà thô ấy miền tại anh nhà thô cà phía ông phơi bột lối biết là bằng năng ấy hai nó ông phơi bột lối chấm nát đại dương phải chốt nó ở bờ bờ rồi á, cứ này hàng nông nắng cứ xe rê thiệp ở bờ rót vận chuyển mặt tệ, ở bờ rót cho rùm nơi nông cá nơi cả rừng này nỉ mùi nỉ mùi, miền này tha bờ sân chi ở bờ bờ rồi nó cả là tuốt bay nơi cao thác chết cả đời, nơi to cùng pool na cả đời, bờ sân chi bờ rót miền sét cục quan nơi nông cá vận chuyển mặt tệ. Nó không bố rõt nâng miên sống cung sĩ vớ, nó không bố rõt nâng có miên xa ra bó đa miên ổn ra ơm, ai kể rít đài. Bố quân tăng ổn ní, thôn thiên mà nụ tăng ổn ní nó không bỏ tế, ách màu, đọc sợi bánh hà, ông bố bốc rõ lưỡi bàn. Chẳng hỡi bàn chía, nữ diễn lô khôn mà nét, mình hiến lợi rương bốc rõ lưỡi nâng mọi người dễ. Bị bố xung quát ổn miên, thì miền hôn mà nét miền này thả lô khôn sái nơi đọt đáy lô khôn sái nơi tại lôn dường bùa rọt thầm mẹ đọt đáy tam rồi dạ hôn mà nét rồi cho nên dưới ớt biên sẵn khâm ấy thả lô khôn mà nét nâng đọt sài bà nhà nâng bán thì có vấn thái dưới miền chàng tẹp dưới chìa bùa rọt thầm mẹ dưới chìa cả nạc bạc xong khu chiết nơi cao bà tích ở đây có dưới chìa bùa rọt thầm mẹ dưới miền cùng nít dưới miền xmà rật đấy dưới miền chấm nét đấng dương chăng chô rộm nơi nông ca ạc thị vật chết bất rạc gọt chăng chô rộm chế mùi khá nị nơi nông ca đọc sài bánh hà thông rộ bọc sẽ được kịch vật chết chết cứ ông bơ bốc rộ lùi chăng dương chẳng chắp đỡ lộ khôn mà nai trớ bằng hai và công túc dương chế sật trời công túc hôm mai chế sật trời ở sau ai lưu thầm mây nị mà sơ mình ngay nị khơi ta chắc ôi ta khơi ta nhạc nam và chàng nhạc nam miên cùng đất ấy và chàng bằng tích rưu mùi có khóc bì rõ tha bì bà bằng tích nâng cứ liếp bóa kê tha chìa cả nạc bạc và chàng bởi nơi ta cùng đất rụt nghiệp ní lộ khôn mặt này mình ai tôi tui dốt màn nơi tùm lúc tốc chất bì bù rõ khám ai bàn tê chẳng hỏi màn chìa dương nơi bà tê dương khám ai nơi cao bà tê để dương mì sẽ rây phíp nơi khôn cá bằng tranh mặt tê nơi không xảy ra phép, nơi không cá sạch, thua sạch cả một phép, làm bây chui bật tế chết dưỡng, dưỡng thua bằng tranh mặt tế, tam rồi biếp thua, và tục cảm ác hẳn xá, bằng hai thà, bật tế chết dưỡng trâu cả, nét đất nóa muối, bất rộng gọt, đại phật số tranh màu bì, cả bọt nào, đòi xảy ra, trâm trâu, nâng dự thịt thua. Họ quân, nè bọn, nhiệm mà lục thiên, ថ្មីថ្មីនេះលោកធានអគ្គលេខាធិការអង្គការសហប្រជាជាតិនិងក្រុមប្រឹក្សាពិភាក្សាសហភាពអឺរ៉ុបក៏ដូចជាប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យមួយចំនួនមានអូស្ត្រាលីកាណាដាអាមេរិកនិងបារាំងជាដើមបានដាក់លិខិតឲ្យលោកហ៊ុនម៉ាណែតស្ដារលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនឹងការគោរពសិទ្ធិមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបើសិនជាការស្ដារលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងការគោរពសិទ្ធិមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមានភាពល្អប្រសើរតើកម្ពុជាអាចមានលទ្ធភាពក្នុងការស្រូបយកអ្នកវិនិយោគទុនល្អៗក៏ដូចជាជំនួយពីសហគមន៍អន្តរជាតិដែរឬទេលោកធានរឿងដែលយើងកំពុងតែជជែករឿងអំពើពុករលួយរឿងការរីកចម្រើនដល់ជីវភាពប្រជាពលរដ្ឋរឿងលទ្ធភាពប្រទេសកម្ពុជាអាចទាក់ទាញអ្នកវិនិយោគទុនល្អល្អធ្វើឲ្យស្រុកយើងឈានទៅមុខពិតប្រាកដណារឿងទាំងអស់ហ្នឹងមិនមែនអាស្រ័យលើបុគ្គលទេគឺអាស្រ័យលើប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងប្រទេសសព្វថ្ងៃដូរពីហ៊ុនសែនមកហ៊ុនម៉ាណែតដូរតែគ្នាគេតដែលតដែលហើយបើនៅតែក្រុមគ្រួសារគេហ្នឹងអាហ្នឹងវានៅតែយ៉ាប់អញ្ចឹងពីព្រោះប្រព័ន្ធហ្នឹងគឺរបៀបធ្វើការគោលការណ៍ធ្វើការតាមរបៀបយ៉ាងម៉េចឈលលើមូលដ្ឋានអ្វី
bởi dân cho lơ mua là than chấp bắp bất bạc gọt khi ông dạy dây bì chấp bắp bởi chia tập bà tay khi ông mẹ này dây bì chấp bắp lên sao chấp bắp chân bạc ca cầm nọt sẽ ta khuôn á chấp bắp lơ mọt chân bạc ca ná khi ông mẹ này dây bì chấp bắp bạp nâng ấy khi ông dạy dây bì chấp bắp bởi chia tập bà tay chấp bắp đài thưa là hào dọc mà ăn được vật đảm bấy ca bia phát bà giáo xa thiệt nặng phát bà giáo ở rùm phát bà giáo chương tự ọc nìa nâng bàn hai ta chấp bạc để miên lẹ cả nặng bà chê tập bà tay chấp bạc kraum rồi bọc khuôn xa anh cứ chê chấp bạc bạc ca mình ai dọc chê ca bà này dân bà dương nơi ta ruột kraum rồi bọc khuôn xa anh trọc cô khuôn xa anh miên ta chấp bạc bạc ca bạc nâng ọt miên à vây bè bù lê bởi ta hôn xa anh chìa bìa hôn mà nát chìa con áp mỗi nâng ta con áp thư mà thư ấy bắt đồ tổng lọp bìa bàn dân dương ruột krom rồi bọp bìa hôn xa anh rồi bọp nâng vì nơi ta đọt đai bà quán nâng vì nơi ta đọt đai to là tại bắt đồ bà quán bắt đồ rồi bọp đám ấy phát đô được biếp đặng nòm để dễ ở trong đó cứ phát đô trọc côn hôn xa vì bố hà lấy trọc côn hôn xa này dọc bởi tế Campuchia thơ chìa trọc xâm bắt phát toàn khuôn cảm ơn sức phát toàn khuôn rồi bỏ trọc côn hôn này hay chẳng kì cực cực bởi tế Campuchia mình bên cực cực chìa bởi tế rồi bỏ khám mai tặng ốc nia đọc bằng bên liên này khi cướp cường bởi tế Campuchia đôi chí cảm ơn sức trọc côn hôn bởi cảm ơn sức trọc côn hôn rồi biếp cướp cường bởi quan cướp cường cứ bầm ra tại phát bởi giáo trọc côn hôn hôn sáng, hôn mà nét tại ạc miên bầm ra phát bởi giáo bởi chí bởi rốt khám ai chào mô lê chẳng công sẵn khâm công rừng bưng tha xoay đô bì hôn sai mà hôn mặt nát nồng miên ca bè bù là o bà xa ở đây miên tài dắp chiêng môn tài tiết vì bố hôn mặt nát nó được không dây mấy chỉ câu ạp mới đây nhạc đài nơi tài chặt chanh bì khởi khăn nó cứ bì thông cứ hôn sai hôn sáng quạt phây quạt khai bắt bằng ẩm nạch bởi quạt bắt bằng ẩm nạch cứ quạt nâng bắt bằng ní toàn là phiếp cứ quạt nâng bắt bằng à vây đại quạt chết tờ ruột tố quạt thua ả cọc bằng phán chết luôn chết sầm lắp kê sầm lắp ái ruột luôn chết ích vì vô quạt nơi miền ẩm nạch chẳng quạt cho chanh bị ẩm nạch quạt ao con quạt căn ẩm nạch bắn to tiết đạp bây ca bia quạt đạp bây thiên nhiên ní toàn là phiếp ai quạt ai quát nơi ta ruột tốt chiến địch không smart đây nâng công sừng khâm thà hôn mà nãy thưa ở đây quạt bao chiếc hôn sáng hôn mà nãy nâng quạt là cà pia ơi quạt đây hay ơi quạt nơi bị còi ơi quạt nâng nhẹ tiếng xe chồng o mình chia ấy rương ấy chồng o cứ hôn sáng mình thầm đặt sắp ấy hôn sáng để dây cao cao thử thơm bạch thư nó cứ hôn sáng chỉ nè sầm rạch chồng o hai khi ông trong ở sầm nói hôn mà nói khuôn khoát lao vào căn đầm này ăn miên kết cu vì từ đau sầm rập và tê chiết để vô bay cai tầm rung thuê ở ban là o chương môn ăn đấy quát còn là uất thả ok từ tour squal quát nhà đi từ xe sầm bót pia xa ấy mọi quát riêng này na xong vô ở chỗ bằng và tê chỉ tròn không bị phục lộ kia ăn từ tour squal รับทาบิบาเลยโดยเฉพาะกรมจัดตุกทักที่ตัดทูลสควอลหุ่นเหมือนนั่นเชื่อในยุครัฐมนตรีในรัฐทาบิบาประเทศกัมพูชีอัดเมียนเต้เกตัดทูลสควอลแต่รัฐกี้ตัดทูลสควอลแต่รัฐอำนาจให้รัฐอำนาจน่ะเมียนในจีน่าเกถือใจบรรต่อการจำแนกตัวน้องเกในเยโรเกสหกาจีทอมมาดาครองสหกุมอันตรายจีthử xa ca bì bì tế mùi tư bì tế mùi chẳng kì khoản tài tầm nhạc tầm nón xa ca
chỉ mui rất ẩm nay nơi bà tế na cả đôi bà tế cho có miền rất ẩm nay đây bà tế có rây thang chương có miền rất rất ẩm nay đây bà tế mafia bà tế lạc khả nạn nhau mấy có miền rất ẩm nay đây chẳng bàn khuôn mà nãy nó còn đẩm nàng hồi rất ẩm nay đại miền nơi bà tế Campuchia hay để kê bằng to ca từ nhạc từ nông vì hồn san mà hồn mà này vẫn ở miền từ tuần qua thảo ôi hồn mà này nông chọc chân nào chia để dụ rất mà trây sọc chắc bạc với ở miền để dây chân toàn thật sắc hay chúng ta thì bảo biệt rất là bàn cái ở miền bảo biệt rất tha bị ba lên thì bảo biệt rất là bàn rất là bàn nó cứ rất ẩm nay đã cục crong để biết rất là sầm quan cục crong ở bên đây chưa chỉ rất là sầm quan cục là lui chào ở miền sáp từ những chăn chạy của chia đấy có chia rất ẩm nay có chia rất ba đấy chẳng khi chạy trong hôn mà này thì chỉ mê rất là ba đấy để cái mình đây là dây tha hôn mà này đang chỉ đầm nay chỉ dụ rất mình tray đang cứ sáp từ những cá bọt nào bị bắt cắt kia ắt từng để dây thì cá bọt nào hay kia ắt từng mau mưa cá bọt nào phong thì đang tha cá bọt nào nó bị khai khai về lên sau tăng bị đam tì chẳng kia ắt miên ao đầm lầy từ cá bọt nào hay kia từ ắt miên ao đầm lầy để tha hôn mà này từ ban tành tăng từ ban chặt tăng thử ban ư tài tăng thử gần bọt nào liền sau tam sầm nào hồn sai đấy ắt miên đầm lầy ở vậy toàn là sao xong như vậy ở rừng nâng ở ở chút ba còn uất tha khi tập thu qua hơn mà nay ta cả bọt nào nơi bên đây Campuchia nâng cứ trầm trơ bên kia tập tay cho chơi hơn mà nay miền tua để chi chia nhiều dụng rộng tay sọp chút ba ở đây mình sọp chút ba bên kia tập tay sọp chút ba chào sọp chút ba chân bạch cá sọp chút ba bạch bạch nâng cứ dương dương để dây trang bàn hai tí pi khi ông chẳng vừa tập mà hướng bị thì chân mình bị tha robot khôn sai là lớp bật to mà khôn mà này nó cứ từ ad từ đức chủ cung chủ quốc chân á khơi tha chân á chia bị thì mỗi đa chuyên viên kia ấy cứ viết đi để giống trong bằng cao anh na thì cung thì giống cho non tham ấy lơ bị thì đã tây tiết mỗi mỗi chấm luôn đối bị thì hồi xì nhưng tại tại tam đan sự thanh ca nơi bờ tây Rusi khơi bờ tây Rusi đã đặt nằm đã được Putin cứ quát miên opacom muối hay thác crom vạc nè crom vạc nè nâng crom thì hiến si chuột vận tải sở há ở bộ nâng crom kiệt tơ com không crom phết vẹt com không thưa ấy cả thưa đây là thì hiến si chuột bầm ra Putin bầm ra phao bờ tây Rusi sầm ra bờ tây chân ắt miên crom thể hiện si chua lệ, ta miên crom mafia, crom chao on ra chiết, à chao on ra chiết nó có sở hai đấy, việc pra tự lui nó việc tinh tầng ơ, rồi tinh rất happy ba là hôn san, tinh nẹt miên ẩm nai nơi sọc mai việc tinh, nó hai việc tinh trang sình chiết, nó việc cho máu việc tinh sình chiết, mai việc tinh đầm nai, việc miên quân sắc, việc miên ẩm nai cứ việc chặt chay tam chất án không chào chân nó vì bẹt mộc chỉ khai vì tinh passport khai vì biên sinh chiết khai viết đắc nom bất thế Campuchia chẳng muốn nhé đôi à crom prince à crom ấy từ nia kia nó cứ hay à crom mafia chân nó cứ việc thơ ca chất snap chỉ mỗi cái nạp bạc của mình chân đôi bộ crom vạc nè thì hiện si chua rì si thơ ca chất snap chỉ mỗi ratapipa rì si hay chân thì pra crom mafia chân tới vi lúc tới cướp crong bật đi mua chấm nuối hay bật đi đại crom mafia chân cướp crong bán hay bị khởi crom mafia chân cứ cái nạn tặc của mình đi chân tài mà nó cứ móc cướp crong bật đi Campuchia hay để ưu thi ho mua sọc khu lược làng ở mạnh mẽ nhá để bật đi Singapore cái chấp bán hay để chỉ ca chốt bằng chẳng tha bờ tây Campuchia khai từ chia than xua nơi ca liêng lui cả khoảng à ca sạc ca mà phía liêng lui cả khoảng nó cứ bẹp quan cho mỗi bộ trao ăn rạ chia đây của trao ăn rạ chia khiết tờ co ăn rạ chia cứ vì miên lui vì từ tôi lui ban trở nó lui ban mau bị ca chuyên đồ cường nhiên chuyên đồ mà nu chuyên đồ vứt vì sạc ca mà phía ốc
càng phần mãn vì tôi lui ban trở nè phần lui nó cái hai ta lui có khóc lui có khóc nó cứ bản lặng như chiêm bản lặng lui rất pi pi bờ tên đi mau bờ tên đu rất pi ca tam đan bao bờ ly bờ tên để bôi bao bờ ly âm ra chiết chẳng lui có khóc nó pi bạn do từ prà bởi dương biên lui có khóc nó dương trong từ tinh tiếc tình ấy nơi sọc kế thì xua tha lui nó ban ở Việt Nam á nó tự mình chạm và tha lui nó ban mọc Việt Nam á cứ kia đăng tha chỉ lui cả khoảng chẳng chào anh ra chết vì thử cá bật tê ná đà vì group grown bán đám bấy giọt bật tê nâng thua chìa rung chắc liên lùi bật tê Campuchia khai thì chìa rung chắc liên lùi cả khoảng đòi xa tài rất ẩm nay bật tê Campuchia nó phụ chào anh ra chết vì tính bán hay hai đại nơi sang Singapore thì chặt bản đọc nhẹ liên lui đôi chìa bằng bel rồi liên đô la à mà định bằng bel rồi liên đô la lui nó lui có khóc một vị sốc máy lui rồi bao phụ mafia chân á được không thì chơi ở mạnh mẽ á hai phụ mafia chân á trong đọc nhẹ để mua sốc quân lực làm gì mạnh mẽ nhau bằng buôn nhẹ cứ chỉ chân chết chân đam cầm nát chân tay cầm passport máy vì tâm nâng tinh tiếp tinh passport máy vì pra khmai liên lui có khó à, thật và quan thật như kia nó sang gặp nó bị là bay là ba nhá là bay tê tới sang gặp bua tê bị sọc khmai sang gặp bua tê tranh tân thiết đã không sạc cam ở phía liên lui chẳng khơi thà bộ chân nó bộ chân mafia cứ dọc sọc khmai liên lui có khó là chia sạc cam ở phía là dương dọc mọc chia ca sầm quan tha chào về sẽ cam đào na về biên ẩm nai đào na kì mưa là lui tùm hôm tùm luôn lui cả khoảng từ lui cả khoảng chân mau bị sọc máy tràn na hỏi chào chân chào anh đã chết trong mafia chân đang căn sừng chết khmer căn sừng chết khmer đam bấy propert thưa sẽ cam ở phía liên lui cả khoảng chắc bạn tha áp ua mình men hôn mà nay mà kè à bà quan nâng bán đấy à bà quan nâng hôn sai quạt riệp trăm sam sai sập nam hói bà quan nâng quạt ắt cao thế cho ta quạt hôn sai tranh đọ hôn mà nay tranh bán dương ai pro bà quan nâng nâng bán hói thưa mấy cầm ơi dọc dọc phải dọc chấp bạc cháo dọc chấp bạc chân bạc cá dọc mọc prà prà đã bay kiếp sẵn cắt bà chia riêng khmer đã bay bằng plan chiết khmer hỏi ca phía tại chân ổng kết ổng ra chết hay tại ca phía tại trò cố hôn xa nâng mùi chẳng bàn nhóm chưa thà à lời này mà xa tự cách chân của phong tài thật lẹ ở rương bùi tiện dương môn nâng vị phía sở thà nâng ca nơi bởi tì Campuchia dương thở mưu thà ta chào ổng ra chết nâng ta bởi tì vía là bởi tì cầm nát ở bọc vía là bởi tì chân nào toa tại cái nạn bạc công mà đi chân năng bẩn chun mau hay cái nạn bạc công mà đi chân năng cứ miên mà chua bay chớn bố sai cái chân năng khăng và là lỡ ở đây sai cái chân năng cứ lẹ chọc mền đẹp hơi ở với thì dương khơi nơi sọc máy nó khơi nhà à kia đại buộc cầm hôn chân sang sang nó à kia nó cứ ập hơi ấy tục chào sau sự kệ sự cả vì pru vì long trọng hơi mình mến là long trong crom hôn chân đàn mao vì nhiều sọc mai mà tinh đây xong thế hay nơi nơi sọc mai vì long trong căng vì nơi sọc chân à lớn nó sai từ cái chân nó cứ thẹn cho đòi crom hôn sẩm năng tinh đây xong thế luộc bao và trao và chưa bao rát nó cứ nơi sọc chân nó cứ đôi nơi sọc mai hay gọi là thông chiêng nơi sọc mai chẳng ai để thay cái công hôn thông thông xong thế xong mà toàn trên bị đầy phong luộc luộc ở bên chế barat bên chế barat bằng lời ao môn rằng xếp tay rót chào đó đó chấp đam mình toàn trên bị đầy khơi trên sờ sờ mùi pì nữa xếp tay xe chụp mà à cà rát nó kiêng xua thà đào na hái ăn miên là na chlao xua thà xong lời với máu chăng ăn miên là na phơm phơm xong
nữa à, tại khmai dương theo tam quan điểm viên khởi nhà bị chia bớt khmai tranh bao cầm hôn hay buộc cầm hôn ấy ốc nhà khmai năng nên chỉ đầy chương chỉ côn mà riêng đầy bọc buộc mafia chân ấy thì chạy chạy chua khmai chuẩn cao thì chạy chua khmai dùng màu pra phần mềm cái nó thuê cá bẩm ra buộc mafia chân ấy đôi hôn sai nó cả si lui buộc mafia chân năng toàn chúng mình nghe đi mình nghe đọc giấy ba này à riêng vị bắt sẽ được cách hướng chắc ở à, kia ấy để sang sang nó rất chào là chạy chân nó vì bố nơi sọc chân có chẳng đây nên này thả sẽ là cá cùng tung tay prai bùa hay bộ chào anh đã chết mình ai chích xe lên đây mình ai thuê chừng anh chừng ngang ban đôi bố này chỉ đi bọn chấp vì là tôi phá là khóc đây này ông bưa à khóc đại phụ việt ban propert đã pel sẽ được cái chân thẹn pel chào chào chân phụ mafia chân bắt băng antipol đã bắt luôn á sọc mai dương coi tự pal là ở đây mình men hun san ai rung bưng lư phụ mafia chân ban đối sập thay ấy hay pel nông bị chia riêng mai có miền ốc cả miền lọt đập hiệp rư bầm ra pi bọc đại ca này tự cô hun san đi bạn bao con nát lục thiên đại sa pe về li đào tì bên trong này cạp sai môn nâng chun nè tì trong cào chun tại lục thiên bao miền ấy bật thải nữa bảo vậy để khi ông trong bật thải bằng tết lục thiên cứ lục thiên miền bắc sang ông bánh mình thả bật tết chân ấy lấy bạn khai tờ chật tiệp xa sắc cò lộ thôn mình tên thì chúa bận đang để vậy cái đó có từ từ tập óc phải lật nửa bật tết chân dương khơi ra bát tích chân càng bị chập ra một đồ bốn bát tích chân ắt nên bát chạy cả bị chia ấy đó cuộn cuộn ở bản năng nghe bát đây cái miên tuốt cái miên chạy khổ bị say đối với bát tích Việt Nam chẳng cái miên chạy khổ bị say cái mình men vô tại cẩm lăng nhớ chiêm này bồ rập cầm cờ bỏ cái vô thưa chia cái lý ở ở Amerika thưa chia sĩ chua ở Amerika men tên cái chắc không bị sai được bao kê nơi bát tây chân ấy lấy nơi bát tây Việt Nam được nghĩa kế vô cam co được bao kê ở thuê càng nghĩa nơi cầm hồn làm việc càng cầm hồn được xem xét cái chiều mối nghĩa rót hạ bị ba chân rót hạ bị ba Việt Nam rót hạ bị ba là cái miền chân miền chắc không bị sai từ miền ai cái đấy đập bay ở trên từ ai có cuốn nơi ở tiếp xa ăn gặp chết bán cứ kỳ đặt vì nơi vô nơi hạ bị ca chết được bao kê cái vì nó dốt từ lứa cả học rộng để giúp bất chân rồi bà kì cái vì nó dốt từ lứa chấm nét đăng chấm nét cầu vật chia nấy giúp bất chân chân nó cái năng ạ chấm nó chấm nó chung cơ rồi bà nhóm chấm chóng mình dễ chóng lướt máu phí hả nạ cốt để giúp bất chân đại khơi trung biệt biên sẽ nhạc bắt đây hay lấy trung biệt chia sầm má chắc rồi bỏ sầm má cung rồi bỏ lộ con mạng lý à chỉ anh cốt rồi bóc mũi mũi từng óc bất bật đấy mình mẹ nè dương bộ luật bờ sân trên nơi tảng trắng á như vậy chân mai dương á anh cốt dương kẹn á kẹn đang pin nắng á nó mình mẹ nè anh cốt bắt chặt bắn rồi bao dương áp tải từ một này nên như vậy chân mai chân nơi trong cõi xa rồi bao miếng chun được đọc mũi mũi cứ ở mũi mũi chua rùm đang sạc cầm nơi cái ca nơi chỗ bài mình men nội vụ mai nó không cần nạp bạc thế nội vụ mai mình men như vậy ta ở đây cần nạp bạc bằng cái hào thanh nội vụ ai thế mình men cái mùi nó không cái cả nội vụ ai khi nội vụ ông phí bù rắc sắc cầm bù rắc bùng bênh tù nội phí tù bây thọt video thôi ở ấy gồm tạp selfie đại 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 năng chứ mới selfie chứ mới không bằng nét mẹ này bù rắc sắc cầm cứ tam tàn nơi cách sân ở giá rồi bà lộ con mặt này hay lứ vừa dù vậy chân dưới tam tam nơi cao ông rung tử tam tam nơi ở bơ bơ rồi lối tử tam hai bơ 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 nơi ai dù vậy chân nơi ai chân ở bớt tam tam rung tầm lấy sư rung tầm lấy ấy tầm ô nâng hơi bằng hóa mà bằng hóa video nâng mà sẽ sẵn căm tử nâng dương chô rung nơi cả anh nạc cốt bơ dương cứ thay đi và sân chỉ dương chăm ơi anh nạc cốt bơ dương ơi trò cô hốn bổng quên ơi là na cốt được bao giờ cứ ăn miên này ăn na cốt dễ cứ từ lứ sạc cam mà phết được bao giờ phết sạc cam cho luôn cái cà sòng cốt cái cà nhiều bài này và tết chiết dễ
hơi thúc ruột nơi khổng phiếp hay khả lại hơi thúc ruột nơi khổng khả chăm mơ khả ngay na khi ông bàn anh à cốt ở bao nhiêu cứ ngay này tam sạc nhà mặt phiếp ruột ruột vừa hiếp khả hàn hiếp to su mặt đấy tam ruột biếp na cả đầu dương chia cả tập cái chi phía lại cái chi sức này tôi gọi mày chỉ bị xét để giúp chân dễ Con tràn nhà bong lục thiên đại sa phê về lìa dừng đò hỏi tại trong cối nick nhằm bàn từ tu của miền thần lục thiên đang thu đập na từ sân này và mà ngày khẩm mục tít này mà lục thiên miền ấy đại chỉ cả chun chỉ đẹp tại đó lục đẹp cặp phục tam đàn cặp sai cặp top toa cặp đôi chia bong ôn không sập ba hay một lần bằng chọc cả mấy thi lục thiên chơi lục thiên thì bên trong này khi ông xong đám nhà chun đào và chia bờ rạch khmá chỉ bị xét đào du vị chun đại miên ở đông cả tệ sản lãnh chiết sản lãnh cho tịch hóa xong bóng và ôn con khmui cũng ở sân khẩm trở đại miên chùm nưa lưu ông phương lõ chùm nưa lưu chiết dưỡng chùm nưa lưu cho tịch hóa chỉ nên chỉ cả hai cụm nước mạng tha robot hun sen lên đi hun mà nay mà đập nom đi robot tơ cô hun đi khăng á thôi ai kia ở cả cái cụm nước mạng mình chẳng hỏi sao xong rồi nước tha mùi khai muốn chôn bạch ca Gaddafi nơi bờ tây Libya thẹn pi đầm nay trở về chia bờ sầm lấp chàng Gaddafi khuôn ái sầm lấp chàng côn Gaddafi đại Gaddafi chàng ai lang mà căn đầm nay chụp luôn ư cứ bữa chia parat ban sầm lấp chàng ư từng côn bị bố sập tơ côn sập tơ côn prakan hơi mùi khai muôn tơ côn prakan nâng thẹn pi đầm nay nhá hiện tràn kỳ thao ôi miền thượng ai cao tê tơ côn nâng khăng na chấm bố Saddam Hussein gần chàng đai mùi khai, bi khai, một lần quát thật lạc bi đầm nay cái tha Saddam Hussein nâng khăn á và hai đất nôm và tế to con to châu và hốt đo na đo này ai đo là sao được cả đó miền thưa ý cả đi sẽ tập bảo mang khai khởi Saddam Hussein thật lạc bi đầm nay hơi trở kê cắt tu và chia rì Iraq cắt tu và hai chì bật chúng sẽ tham gia pre-pro-luyện na, ai pre-pro-luyện na, nơi bờ tây Campuchia có hình trạng này. Khi xong, đám nhà bom phun con mũi con trai tập ở nơi bờ tây Campuchia, dương bên này tôi chia miền ca phê khai, mình toàn thua ấy ban tràn, có dương nơi sầm ngâm mùi rịa bên sân thượng, dương trái ca nhiệt phượng. Cái nạp bạc xong rồi chết. Đại thà hôn sáng thà rầm liê và rầm liê lưu tại cảnh đá hê. Cái nạp bạc xong rồi chết cứ chìa bởi lưng khả mạng. Cái nạp bạc xong rồi chết nơi rùa rồi vượt cứ thơ xa ca mập hiếp giang cực cực rên nơi cựu bởi tế nơi nơi xa mất. Hào kia áo đồng lấy nạp đất nôm bởi tế bởi chết bởi tay mà ha ẩm nạch luộc xa rấy áo đồng lấy cứ tập tu sửa dương cứ chạy chạy cho mua dương cứ dồn khởi tha song kro chiết chia đầm nang bất prakat rabo bị chia đi rabo bị chia đi khăm ai chẳng dương trái ca khi vừa thử dương miên sợi phiệp dương miên lạt tập phiệp thưa ca nơi cây bật đấy cứ dương thưa ca tránh mộc thưa ca khnông niêm bị chia đi khăm ai đại sờ lạnh chiết nâng sờ lạnh dứt thì thoát dương tranh mục dương đuôi đám cầm nứt dương chạy trong cái ai hay dương promote chúng nuôi rock mà cho bài đam bay thua ai bùng rưng hay bùng rít sạc mà phim sau kêu chết đại dương cùng vùng tại bẩm bình một tí kia đi theo đang thua đầm na từ bờ tây Swiss từ thị trường Geneva về thị trường Geneva năng chia tí tăng miền tí tăng rồi bỏ ông ca sạc chia chiết này sức mà nụ miền bật tế mà hàm này pram bật tế kì ai à kẹt
riêng tự tốt rưu ạ kẹo rất tự tốt kê chuộc nhóm toàn nơi tì krong Genève đã bay cho chết vì sự thân ca sức mạnh nơi bà tế Campuchia bằng tọa vì bà tế Swiss nhóm nâng thuê đâm nà tờ xã rõ đàm rích nâng miên chùm nụ đã khiêm chưa tham miên sẵn sẵn khăn chưa môi nhạc đàm miên ẩn tì bôn chùi dương ao sroi strong là thịt bộ chế tập tài nơi bộ chế Campuchia hai ca nghe dương môi chủng nguồn chết cứ chạy trong tên năng propon tờ là ca ai kri được chế tờ là ca bộ chế barang khi ông rung chạm dù hai về để thả hồn xa anh cho tranh bị đầm này chia để dụ rộng một trái cứ bê năng bộ lý ăn đại chết ai chạp quạt bàn các quạt thuê nhiều rất mạnh tới biên đầm này chỉ phơi cả chỉ nhiều rất mạnh tới cứ từ lá cà bà răng mình toàn chặt quạt bà này à lấy bộ hun sáng xương á chiên trường mà choan đây bữa tay bà răng cái ốc cỏ từ lá cà bà răng đằng ốc cỏ hun sáng để cắt đục nhé chẳng sao thằng cà phải búa là hun sáng chín nha chín đấy từ bắt đằng là na nơi sọc máy chín nha chín đấy bên trái mà bắt đằng khi ông nơi sọc bà răng chanh chín đấy vì bố sọc bà răng chưa bà tế bà chết cho bà tái đây tổ là cả cắt đây tạm chấp bắt cắt đây tạm cắt tệ dự định thỏa bởi dương chấp bắt bà chết cho bà tái dương cắt tệ dự định thỏa cứ khôn xài ơn rãi bà ra chây bí niệm dân bà bởi khôn xài hiện màu sọc bà răng khôn xài trời tổ là cả bà răng ốc có từ dọc để cắt luôn chỉ chôn ốc rập, ít chia sẻ nhà tha trò câu hôn sai vì ở lẽ ai, hôn sai thì trò câu quát ở lẽ ai, dương đang thua cả nơi cai bờ tây giang sạc cầm cướp bị sai chẳng đam bay chùm rừng ao trò câu hôn sai ao ông nại praka nơi bờ tây Campuchia đòi ti bẩn chắc rồi bảo vì không biết chắc chắc cả một này, chơi vô Campuchia mà tặng.